Danes se bomo naučili danskih kletvic. Google je najdel nekaj spletnih strani, recimo swearcentral.com. Gremo najprej slovenščino pogledati. No, sem res. Ja, je. Pojdi se solid, go salt yourself. Da ti p***no razmontiram. Štajerci, bravo. Če primerjamo, ne, mi imamo 147 kletvic, oni 118, so zelo posigi. No. Ja, so kar... Ko jaz bom eno prebral, ti pa probi ugant, kaj pomeni. Ok, no, da je... Kam le stoder? Ja sem zihar prav prebral. Zihar. Pet dol z odra. Ne, to je Old Bastard. Čakaj. Brilja, bej. Brile so očala, se pravi jebena očala. Four eyes, ne, kao špegle. A dejansko? Ja. Gangbang, tudi za garderobo. Bunkepul. Se ful lepo sliši, punkepul. Ej, baby, gremo na en punkepul. Ja. Ja. Sirom. Je ti mater, je... Ok, probamo skupaj. Je gnepede dinmor. Je gnepede dinmor. Meni se vse sliši, kakor da je skozi gospodarja prstanov. Bullshit je tudi za sodnike. Ok. Verbandet sluder. Ok, probamo bolj jezno. Verbandet sluder! Ja, noč pa lahko sam se rečem good luck, kako...